Azul, txebber-d tameddit n wass-akini n lǧemɛa, 23 ɣuct 2024, txebber-d terbaɛt n la JSK belli terrekruti-d yiwen umyurar, ad yili ifaz ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, terrekruti-t-id, donc wakini d Djibril Ouattara, i fi yella lehdur déjà uqbel, meɛna c'est pas officiel armi d ass-akini. Donc Djibril Ouattara, d waki d-tettwalim akka dakini, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is. Donc txebber-d la JSK belli c'est officiel, atan terrekruti-t-id. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK tesɛa niqal aɣbel n amek ara d-recruter, xaṭer tesɛa déjà sin imyuraren, donc ttikin di terbaɛt, mazal ur fsixen ara lɛeqd-nsen, u diɣenni terna terrekruti-d tlata nniḍen, dayen ça lui fait six, setta, alors que ilaq xemsa kan i tezmer ad tesɛu terbaɛt akken trebbuyaɛ akkit nniḍen. Donc Djibril Ouattara, ad t-id-nqeddem kan akka brièvement, amek, d acu-t, donc akka wen-id-nniɣ, tanunsit-id ass-akini ɣef lewhi n 5:30, i d-anunsi la page Facebook la JSK, tenna-d belli terrekruti-d, mebla ma tenna-d acḥal iseggasen yestenya. Yestenya lkuntra-ines, yestenya lɛeqd-ines, meɛna ur d-nnan ara acḥal ara yeqqim. Ouattara yesɛa 24 iseggasen, ilul di 19 septembre 1999 di Bobo Dioulasso di Burkina Faso. Aṭas n wid i d-iqqaren yetturar mliḥ, c'est un avant-centre. Akken teẓram, la JSK teḥwaǧ un très bon avant-centre bac ad turar akken ilaq. Mi ara twalim akka, yesɛa 1 mètre 84, donc il répond au profil. Yella uqbel di terbaɛt n Lmerruk, umi qqaren RS Berkane. Akken teẓram, RS Berkane, axir ur nhedder ara aṭas fell-as, iɣeblan i d-texdem i terbaɛt n l'USMA. Voilà, i tmurt n Lezzayer en général. Voilà. Donc, ma d Ouattara, ad s-nini lɛeslama-s ar la JSK, espérons qu'il va faire un bon parcours de la JSK. Donc, c'est l'occasion, diɣenni, ass am ass-akini, 10 iseggasen ayakini, yewweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓram, Ebossé. Dɣa la JSK terra-yas tajmilt di yiwen n texte akked la photo i s-id-texdem di la page Facebook-ines. Atan mazal akken qqaren, xas yeḍra-d wayen d-yeḍran, meɛna mazal les contacts akked, yeɛni, d urar akked yimyuraren n Tefriqt akked la JSK mazal yettkemmil. Voilà, d ayen lɛali, bien sûr, on ne peut que le saluer. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ lexbar-agi s lɛejlan, Info Express. Tura ilaq ad twulfem i tikkelt ar tayeḍ, ay ma twalam-d Info Express, rǧiwt-d, xedmet j'aime, partagiwt, abonniwt ar la chaîne-nneɣ, bac akken ad teẓrem d acu i d-yettilin dakini. Aql-aɣ nbeddu s leɛqel, s leɛqel, mi ar zdat, kul ma yeḍra kra, ayen yellan d lɛali-t akkagi, surtout, ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nawi, ad tilim d imezwura ara yeslen yes. Tanemmirt-nwen, ar tufat.